35 tau te kōhanga reo e haere ana, ā, kua tīmata kē rātou ki te matakite i te āpōpō mō ā tātou tamariki mokopuna, otirā mō tō tātou reo. E ai ki ngā pūrongo, kātahi anō ka puta ko te kōhanga tonu tētahi o ngā pou o te whakarauora i te reo i waenganui i ō tātou whānau. Nei rā a Irena Smith. He taonga te mokopuna, he taonga anō hoki te kaupapa o te kōhanga reo. He nui ngā piki, he nui ngā heke. Engari, ko te me kē e aro atu nei ki ā tātou tamariki, kei reira te oranga. I roto i tōna tau 35, ko te oranga tonutanga me te whai wāhi a ngā whānau ki te kaupapa tētahi o ngā aronga nui. Whakaritenga mō te kaupapa, arā ngā, ngā hāora, kua huri kē te, te wā mō te iwa ki te toru, nā te mea kei te mahi tonu ngā mātua katoa, koirā ngā, ngā tīmatanga. E ai ki te pūrongo rangahau hou ko Te Kura Roa, ko Te Kōhanga Reo me Te Ataarangi tonu ngā kaupapa matua mā ngā whānau ki te ako me te hāpai ake i a rātou ki te kōrero Māori. Mā ēnei kaupapa, mā Te Kōhanga Reo me Te Ataarangi, ka tino kitea e rātou, ā, kei reira te oranga o te reo i roto ā-hapori nei, ā, hei āwhina i a rātou ki te whakarauora reo i roto i te whānau, i roto i te kāinga. Ka tāpirihia ngā rīpoata ki te pae tukutuku o Te Pae o te Māramatanga kia kitea whānuihia. I tua atu i ngā kaupapa whakarauora reo, e akiaki hoki ana ngā tari kāwanatanga kia arohatia te reo. Ki te kore rātou e paku rata mai ki te reo Māori, ka pēhia, kāre e tukuna kia puāwai. Engari anō mō te poari whakahaere i te kōhanga reo, Hei te mutunga o tēnei marama ka tīmata ngā mema hou, ka heke anō ētahi o ngā mema toitū. Ko tēnei te wā tuatahi mō tērā āhuatanga i te kōwhiringa tangata mō te poari. Nā te poari anō i whakarongo ki te, ki te reo o ngā whānau katoa i roto i taua rīpoata tuarā whānui. Ko te whāinga tonu kia tū pakari ake ai te kaupapa mō ngā rā kei mua. Kei te umere tonu tātou, kei te oreore tonu tātou i roto i ā tātou whakakōrerorero tamariki, me te aro atu nei ā tātou mātua ki, ki tēnei o tātou kaupapa te kōhanga reo. Me te tūmanako a Kuni ka tīmata anō ngā kōrero mō te kerēme a te kōhanga reo e tino hari ai tā rātou huritau. Irena Smith, Te Karere.